7 amazing fact about girl. Fact number 1. Haike bai ron norok saidiman buri rok bongni bekhani kokno 2 dini bara toni wimaya. Fact number 2. Haike bai rok norok saidiman buri rok je borok na hamjak tongo bo bini buskango kisa tota ngei thango. Fact number 3. Haike bai rok nung saidiman buri rok gift day surprise manke belai na hamjakugu. Fact number 4. Haike bai rok nung saidiman buri rok mo hai salano na bisi hamjakugo je borok pintani advice na haro. Fact number 5. Haike bai rok narok saidiman buri rok ni bisingo borok ni kaisa competition chali tongo haike borok ni bisingo sabo bisi naithoku. Fact number 6. Haike bai rok narok saidiman buri rok mo hai salano bisi hamjaga je bini kok no khnaya salano. Fact number 7. Haike bai rok narok saidiman buri rok omo hai salano na bisi hamjakugo je borok entertainment te mani kothok kok rok no saimano. Haike bai rok video no puilani hoite paithak jora nai tong mane bagai belai ke hambai like khaidi comment khaidi te share khaidi. Haike bai rok narok omo hai video fake video naina de musung comment khaisadi haike video no puilani hoite paithak jora nai tong mane bagai belai ke hambai haike bai rok tomung nang video no puilani hoite paithak jora nai tong kai nini khuksi kinara kisa mani mung phaina haike video kaisa sanna bagai belai kosta nanga haike video no kisa like khaidi te comment khaidi hambai jotono na haike next video malai finai ke bang ano Instagram te Facebook follow khaina musung hangai description of Facebook te Instagram ni link rijak tongo. Hang him from the yard.